Sebi, kakain ka ba? Ang sagot? Ang sagot? Ano sagot? Opo. Sa si Dada. Kakain ka na? O, ba't paatras ka? Sebi, kain na ikaw? Opo. Galing ah. Maayos, magsisigaw. Magsisigaw. Opo. Ganun ah. Sebi, tingin kay mama. Sebi. Ay, Ay. ganito. Opo. Opo. Oh, ba't parang pikon ka na? Na ano yan, naiinip na. Ayun, opo. Opo. Kain na, kain na. Ay, galit. Galit. Maayos. Opo. Ay, Opo. opo. Ay, ayoko Hindi na. ganyan. Ayoko na. Hindi kita bibigyan. Opo. Maayos. Ay, galit na. Opo. Opo. Upo lang, upo. Sit, sit. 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 Opo. Kamo. Eh?